Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey, untuk topik electrochemistry polarizing star. Okey, hari ini topiknya adalah thermochemistry. Okey, soalan nombor satu. Soalan nombor satu dia kata a galvanic cell consists of lead electrode immersed in 1 molar solution of lead nitrate, okay, and a platinum cathode. Dekat cathode kita pakai platinum, and then that has gases hydrogen bubbling over its pressure 1 molar at 1 atm. Hydrogen ion concentration of solution adalah concentration untuk side of the hydrogen adalah 1.3, yang ni 10 masuk ni 5, okay, molar. So now cara kita nak solve yang ni adalah, yang pertama dia akan bagi nilai SRP. Dia akan bagi nilai SRP, Standard Reduction Potential. Based on the SRP yang ni, maka kita akan compare yang mana cathode, yang mana anode. Okay, the formula adalah, formula yang saya pakai adalah, kita pakai apa dia? Rate cat. Di mana reduction akan berlaku dekat cathode dan nilai dia adalah lebih positif. Example, kalau saya kata ini cathode, inilah anode. So apa yang akan berlaku dekat cathode? Apa yang akan berada dekat cathode? Iaitu adalah hydrogen. Yang ni side dia adalah for hydrogen. Saya buat H plus to hydrogen, and this side adalah Pb to plus Pb. Alhamdulillah. Okay. The next is apa yang berlakunya sekarang ni, bila kita dah decide which one cathode dengan anode based on the rate cat, maka untuk soalan yang pertama dia kata write the cell notation. Untuk kita nak buat cell notation, nak tulis cell notation, mesti kena first starting with the half cell. Actually impossible lah kalau terus dapat buat apa, the overall dia without the half cell. Okay, half cell seperti yang kita kata tadi, cathode akan berlaku reduction, iaitu hydrogen. Okay, write the hydrogen, dia akan receive 2 electron, okay, or gain 2 electron, and then anode akan berlaku the oxidation process, dia akan relieve the 2 hydrogen. Maka the total of electron involved kat sini adalah sama dengan 2, because when we cancel each other, maka kita akan dapat overall of equation. Okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah kita nak write notation. Untuk write the cell notation, paling senang kita ingat AC, anode cathode, ataupun OR, oxidation reduction. So ingat macam tu. Jadi yang pertama kita kena tengok apa yang berlaku dekat anode ataupun oxidation. Pb kepada Pb2+. Pb kepada Pb2+. Satu. Yang kedua, dekat cathode or reduction, H plus kepada hydrogen. H plus kepada hydrogen. Okay, untuk write the notation, the skill yang perlu ada adalah mesti kena ada phase. Okay, tengok, semua wajib ada phase. Yang kedua, the second is for the aqueous. For aqueous, you kena write the molarity ataupun the concentration. The concentration, jika ada lah, kalau tak ada, tulis X molar dan sebagainya. Yang seterusnya, untuk for the notation, yang seterusnya adalah in the between antara process of anode or oxidation, kita kena buat slash. Kita kena buat slash, single slash, and then the gap between oxidation reduction or anode dengan cathode, kita kena ada double slash. And the last kali, if the hydrogen gas ataupun any gases yang tak pakai elektrod yang sama. Contoh kat sini kalau lead, dia pakai lead of electrode. Yang sebelah sini because dia pakai hydrogen gas or She, maka dia ada the platinum. So kita kena tulis dekat at the end of the notation tu slash the electrode yang kita pakai. Okay, itu yang pertama. Soalan yang kedua, calculate the cell potential. Bila soalan cell potential, bermaksud apa? Soalan ini adalah bukan pada standard, not the standard. Bukan keadaan pada standard. Okay, bukan keadaan pada standard. Bila keadaan bukan pada standard, first kita kena tahu, kita kena write Nernst equation. Apa dia Nernst equation? Formula dia adalah E cell, E not cell,
0.0592, N ini adalah N yang kita identify dekat atas tadi, iaitu sama dengan 2 kan, total of nitrogen involved and log of concentration ataupun pressure of the product per the reactant. And then kalau dapat 1 markah, you kena substitutekan yang from your overall equation tadi. Okay, from your overall equation, kita dah ada tadi ke atas, apa dia? Produk dia apa dia? In the side of the product, dekat dekat anode dan juga dekat cathode. And then ini adalah yang berlaku dekat cathode. And seperti kita maklum, for the solid and liquid is not involved in the stoichiometry ataupun not involved in the equilibrium. Tak masuk dalam ni. Yang kita ambil adalah apa dia? Yang kita ambil adalah aqueous dan juga gases saja. Dua ni saja. So, bila kita dah ada, just pertama kita kena calculate the E0 cell. Okay, untuk calculate the E0 cell, cara yang paling mudah adalah kita pakai E0 cell formula, E cathode tolak dengan E anode. Mungkin ada dua formula, betul, yes, memang ada dua formula. Tapi paling senang by using this formula. Why? Because kita just directly ambil nilai SRP yang diberi dalam soalan tadi. Okay, yang diberi dalam soalan dekat atas tadi tu. Okay, dekat atas yang bagi tu. Just masukkan nilai je. Tak perlu convert, tak perlu change the sign dan sebagainya. Automatically you dapat nilai the E0 cell, standard cell potential. Maka just masukkan dalam yang ni. And then value concentration of leak to plus and value for the pressure. Okay, partial pressure for hydrogen, and then the concentration of hydrogen, dan dia ada 2. 2 ni kat mana 2? 2 ni sebenarnya dia sebab dia ada ini. 2 ni. Sebelum saya lupa tadi for the cathode tadi, for cathode dia ada 2H+. Bila you write notation, tak perlu tulis 2H+. Just tulis H+ saja. Okay, boleh? Lupa tadi, sorry . Maka just calculation akan dapat nilai negative 0.159 volt. And then the final answer must write the unit. Okay, the next question, dia kata predict the spontaneity of the reaction. Spontaneity ni ada 3 keberangkalian dia. Pertama, dia akan keluar E cell dia equal dengan 0. Yang second adalah positif, and the third adalah dia dapat negatif. Yang ni you akan dapat negatif, maka dia adalah non-spontaneous. Kalau dapat positif, the reaction itu adalah spontaneous, dan jika dapat equal 0, maka dia adalah already at the equilibrium. Maka jawapan dia adalah non-spontaneous sebab you dapat nilai E cell kat sini adalah negatif. Habis soalan yang pertama. Soalan yang kedua masih juga the galvanic cell. Okay, galvanic cell tapi dia bagi generally for cell K. Okay, for cell K immersed in zinc metal with the concentration, unknown concentration, and the copper. Maksudnya you ada 2 lah. Satu side you ada zinc. Satu side lagi you ada copper. Cuma tak tahu dia yang mana anode, yang mana cathode. Okay. And the two halves are connected by the soft bridge, dan dia bagi nilai SRP. Yang ini nilai very important. Dalam exam biasanya dia akan bagi nilai SRP, dia tak bagi table lah, dia bagi SRP. Maksudnya nilai yang dia bagi tu dalam in the condition, dalam keadaan apa ni? Reduction. Sebab tu dia panggil standard reduction potential. Okay? Not pada standard reduction potential. Jadi based on the standard reduction potential, ataupun kalau kita belajar dalam tutorial or the lecture, di lecture you akan tunjuk jadual, table kan. Ada jadual, nilai dia more positif, more negatif. Jadi kita guna formula yang senang. Rate, cat, positif. Reduction akan berlaku dekat cathode dan nilai dia lebih positif. Which one is more positive? Copper. Maksudnya copper ni akan berlaku dekat mana? Cathode. Yang ni berlaku dekat anode. Itu senang je cerita. Saya buat ringkasan macam itulah. Okay, state the function of soft bridge of the cell K. Okay, pertama adalah to maintain the ionic balance electrolyte, the ion to move between the two electrolyte. Seperti yang kita faham, kalau kita lukis macam ni, ini adalah soft bridge. Jadi soft bridge saya ambil example K plus Cl. K plus Cl minus. Jadi untuk balance tu, kita faham bahawa ion negatif akan masuk sebelah anode
and then ion positif akan masuk sebelah cathode. Maka dia akan balancekan. Okay, dia akan balancekan ion-ion di dalam dua electrolyte and in the side of cathode dengan anode. Ataupun dia juga adalah to maintain the electrical neutrality of the solution. Dua-dua function dia. Okay, so yang kedua, write the cell notation. Ini soalan ni repeating daripada yang atas lah. Write the cell notation. Jadi seperti yang kita faham tadi, kalau anode and the cathode, kalau saya buat lah, anode tadi kita identify bahawa dia zinc akan berlaku apa dia? Akan berlaku oxidation. Okay, zinc akan berlaku oxidation. Okay, and then one more adalah copper. Copper akan accept 2 elektron, maka akan dapat copper. Saya tak write the phase, tak apalah, write phase kan. Okay, and then overall dia yang kita akan dapat in the side, dia akan dapat, dia akan total 2 elektron. Maka seperti yang saya kata tadi, kalau kita nak write the cell notation, kita guna formula O ataupun AC, O atau AC. Itu kita starting dengan anode. Anode zinc kepada zinc 2+. Zinc kepada zinc 2+. Okay, settle. Cathode, copper 2+ kepada copper. Copper 2+ kepada copper. Okay, yang kedua apa dia kelas? Kena buat slash in the between the reaction anode and cathode respectively. And the next, kita kena buat double slash in the between the reaction anode and the cathode. And the last kali, make sure phase kena tulis aqueous and solid. And the last adalah kena write the concentration. Yang ni yang tidak ada concentration, kita just write the X molar lah. The X molar. Okay. Dia kalau you identify anode and cathode is correct, and then you buat overall equation betul, maka insyaAllah dia punya cell notation awak akan jadi betul. Okay, next. Dia kata calculate the concentration of zinc 2+ ion in solution 25 in the cell potential. Kalau cell potential ini bermaksud E cell. Nilai E cell. Jadi yang ini adalah based on the overall equation. Okay, maka kita boleh write yang pertama, kita mesti menggunakan apa? Nernst equation. Kita gunakan Nernst equation. Based on the Nernst equation, write the E cell, E naught cell 0.0592 and N tadi sama apa? 2 log product. Product apa ya? At the product yang kita dapat tadi kat mana ni? At the at the anode. Okay, at the anode and decide in the cathode. Okay, maka kita penting kita faham solid and liquid tak termasuk in the reaction. So dalam kini solid lah, tak dipilih. Okay, ini yang penting sekali. Penulisan Nernst equation. Nilai E cell already diberi dalam soalan. Okay, sekarang ni masalah kita, second problem adalah kena calculate the E naught cell. E naught cell macam tadi, guna formula E naught cell, cathode tolak dengan anode, just substitutekan nilai apa? The nilai SRP, maka just you akan dapat nilai positif 1.1. Maka the next step, okay, dah dapat 1.1 and dah ada log. Yang ni yang kita nak calculate, dan yang ni already dah bagi dalam soalan. Just matematik, gunakan konsep matematik, final answer you akan dapat 1.75 molar, 1.75 molar. Okay, untuk for your information, biasanya calculation maximum markah adalah 3 markah. Maksimum adalah 3 markah. Maksimum lah. Yang paling kedekut pun dia akan bagi 2 markah. 1 markah jarang ada calculation. Jadi biasanya untuk markah dia akan bagi sini 1, sini 1, sini 1. Apa dia? Formula, fill the data and the final answer with the correct unit. Kalau contoh you tulis 1.75 without the molar, tak dapat markah lah kat sini. Ini kalau maksimum, If the second markah, if the 2 markah, jika 2 markah, maybe dia akan bagi markah atau. Dia akan bagi markah formula 1 atau formula atau fill the data. And the final answer 1 markah. Begitulah, bergantung kepada pemarkahan dia. Mungkin 2 atau mungkin 3. Okay. Suggest one the method to increase the cell potential of cell K. Yang ini adalah kita nak increasekan the cell potential di K. Maksudnya kita nak tingkatkan nilai sel. Berapakah nilai sel dia? Berapa tinggi nilai sel dia? Nak bagi naik. Cara dia macam mana kita nak buat? So cara dia adalah, kalau from the Nernst equation, kita ambil yang dekat ujung tu,
log product per reactant. Kalau you explanation awak, kalau awak just explain the general, dia takkan ada markah. Contohnya you kata increase the concentration of the reactant. Reactant di bawah ni increase concentration reactant, decrease concentration of product. Salah. Sebab dia tidak refer kepada sel K. Kalau itu umum boleh lah. So kalau untuk ni you kena mentionkan untuk sel K. Okay, kalau sel K maksudnya yang inilah. Increase the concentration of reactant copper 2+. Apa betul? And decrease the concentration of the product Cu2+. Kalau you just mention sampai sini je, salah, you tak akan dapat markah. Sebab you give the general. So kita nak bagi complete. Okay, bagi complete. Okay, faham? Kalau faham, say I. Say I. Okay, thank you. Next, the last question, number 3. Ini topik dia adalah topik electrolysis. Okay, electrolysis. Okay, jika you ada current, dia bagi 1.8A, ini yang dalam meter awak je, meter dia akan detect A dia adalah sebanyak 1.8 dan 10 kuasa 5 ni. Tidak. Dia tak jadi substrate. Okay, pass through the molten. Okay, dalam molten ni senang. Dia ada molten magnesium chloride. Kalau ada molten, kita tahu electrolysis ada 3 condition. Ada molten, ada aqueous, ada dilute. Ataupun aqueous ni concentration, pekat. Yang paling senang adalah molten dengan dilute. Yang ini yang susah sikit lah. Kita kena tengok banyak faktor. Kalau molten sebab dia tidak ada apa? Dia tidak ada H2O. Senang. Dia tidak ada H2O. No H2O. Bermaksud you akan ada magnesium and chloride saja. Okay, you just ada ion magnesium 2+ dan Cl- sahaja. Simple. So senang. Tak ada fight. Okay, electrolyte selama 24 jam. Calculate the mass gain dalam kilogram of magnesium. Ini magnesium. Okay, form if the cell if 89% efficient. Soalan ni dia ubah sikit, 89% efficient. Biasanya jarang lah 89% efficient. Biasa soalan dia tak mention pun 89% efficient, dia berlaku 100%. Tapi tak apalah sebab soalan nak 89%. Kalau saya akan solve soalan melibatkan 2 stoichiometry. Saya dah keluarkan 2 stoichiometry. From the stoichiometry, ikutlah soalan tanya bab mana pun, kalau dia cerita bab soalan electrolysis, maka solution dia adalah 1 Faraday, the theoretical 96500 column. Ini adalah secara theoretical. And then secara eksperimen, berapa Faraday kita pakai eksperimen, that's Q column. Q ni sama dengan apa ni? I darab dengan T. I darab dengan T. Q sama dengan IT. Ini method dia. Yang kedua, kita faham magnesium dia nak 1 mole of magnesium akan produce berapa Faraday. Okey, dalam this experiment, dalam eksperimen ni, kita tahu, saya tunjuk magnesium yang kita pilih kat sini akan berlaku apa dia? Akan berlaku reduction. Maksudnya dia akan ada 2 elektron. 2 elektron ini adalah di sini 2 Faraday. 2 Faraday. Dia 2 Faraday. Nampak? Kita just fill the data saja. Tapi ini kotak untuk penyelesaian dia lah. Yang kira tu kat sebelah lah. Dan kita tahu kalau sini mole in this side of mole. Mole formula dia biasanya mass over molar mass. And then the new of Faraday. Faraday ni berapa? Faraday ni adalah sama dengan Faraday ni lah eksperimen yang kita pakai. Jadi ini soalan yang kita nak nampak. Kalau saya betul-betul nak selesaikan dia, kita cari molar mass dia. Berapa molar mass untuk magnesium? 24.3. Nampak? 24.3. Okey, maksudnya sekarang ni untuk dapatkan nilai mass, you kena ada nilai Faraday. Faraday ni mesti dapat Faraday ni dulu. Jadi you kena cari nilai IT. IT kiralah I darab T. I, T convert to second, you akan dapat yang ni. Tapi yang ini kena faham, ini adalah untuk 100%. 10/10 tu. Ini adalah untuk 100%. Soalan ni dia kata 89%. So kena convert lah.
Maksudnya you ada sini untuk 89% 1.44 dan 10/10. And then seterusnya adalah kita boleh darat silang, darat dengan 1 bahagi dengan 96500. Maka nilai yang awak akan dapat adalah berapa? 1.49 darat 10/5. 1.49 darat 10/5 Faraday. Itu yang awak dapat. And then nilai ni adalah secara teoretikal. Ini secara teori itu Faraday. 1.49 darat 10/5. Nampak? Darab dengan 1 bagi dengan 2. Okey, bahagi dengan 2 kali dengan 24.3, maka dapatlah jawapan base dia. Base dia berapa? Ataupun kita guna tengok formula penyelesaian dia. Nampak? Sama je lah penyelesaian dia. Okey, dapat ni dan dapat berapa mol yang ada dan darat 24.3. Dapat senam dalam gram. Settle dalam gram and then dia nak soalan convert dalam kilogram. So kalau you ada soalan melibatkan elektrolisis, pakai ni saja. Senang je. Just data-data isikan. Sebelah ni kita tunjukkan pengiraan apa yang dia nak. Tapi yang ni supaya kita tak lost dia. Okay. Itu saja daripada saya. Thank you. Semoga bermanfaat untuk anda semua. Okay, terima kasih. Assalamualaikum and good luck. Bye-bye.